Hello bro, di sini saya akan mengganti knalpot RCB dengan knalpot standar pabrik dengan spek mesin 130 cc open. Ini adalah knalpot yang saya aplikasikan di Mio 130 cc open, yaitu knalpot standar dealer yang belum pernah dibobok sama sekali. Kita bongkar dulu bro. Coba kita tes suaranya bro, apakah enak atau tidak.